я век себе по росту подбирал. Мы шли на юг, держали пыль над степью, бурьян чадил, кузнечик баловал, подковы трогал усом и пророчил, и гибелью грозил мне, как монах. Судьбу свою к седлу я приторочил. Я и сейчас в грядущих временах, как мальчик, привстаю на стременах. Мне моего бессмертия довольно, чтоб кровь моя из века в век текла. За верный угол ровного тепла я жизнью заплатил бы своевольно, когда б ее летучая игла меня, как нить, по свету не вела. Je me suis choisi un siècle à ma taille. Allant vers le midi, nos pas ont traversé la steppe. L'herbe sèche fumait. Le grillon tout narquois touchait de ses antennes les fers de mon cheval, prophétisait ma mort comme ferait un moine. Mon destin, je l'ai suspendu à ma selle, et je ne cesse pas d'être dans l'avenir. Comme un gosse, je me dresse sur les étriers. J'ai des ressources d'immortalité, assez pour que mon sang coule de siècle en siècle. Un bon coin de chaleur quiète, je le paierais volontiers de ma vie, si son aiguille preste et agile ne m'entraînait pas comme un fil à travers le monde. Andreï, mon fils, ce ne sont pas des films que tu fais. Nous avons voulu donner à entendre le son de l'univers tarkovskien, le son de son âme, qui tend à ne faire plus qu'un avec la terre dans sa plénitude. Aussitôt que l'idée du déluge se fut rassise, un lièvre s'arrêta dans les symphons et les clochettes mouvantes et dit sa prière à l'arc-en-ciel à travers la toile de l'araignée. Oh, les pierres précieuses qui se cachaient, les fleurs qui regardaient déjà. Arthur Rimbaud, Après le déluge, Illumination. Le déluge, la prière, la toile d'araignée, la révolte ou la quête spirituelle. Tout rapproche le poète du cinéaste. Comme Rimbaud et son soudain silence, les héros des films de Tarkovsky décident, à un moment de leur vie, de se murer eux aussi dans le silence pour retrouver un sens à la parole, à l'art, à la vie.